Grupo Yopará quiere aportar su granito de arena en un trabajo de concientización, y por eso estas cintas azules, tratando de que hablemos un poquito más de autismo. Justamente esta poesía yo puedo compartir con mi hijo, con el que todavía no puedo conversar, pero sí a veces cantamos o recitamos algo juntos. Así que esta poesía para Crescencio y para todos ustedes. Gracias. Contreras Venancio. Presente, señor comisario. Está libre, Contreras. Con buena conducta cumplió la condena. De nuevo a la vida. A la vida buena. Tan solo recuerde que pasó 10 años metido entre rejas por matar a un hombre. Con causa o sin ella. Si en algún momento de su nueva vida quiere su cuchillo vengar otra ofensa, recuerde, Contreras, que la ley es hombre y que el hombre condena. Lo tendré presente, señor comisario, lo tendré presente hasta el día en que muera. Ahí tiene un caballo, usted elija la huella. Pero ya está, señor, si es esa la que lleva al rancho de mi pobre vieja, caballito criollo, no descansaremos hasta dar con ella, no. Dele algún resuello, que son muchas las huellas, aunque mayor son las ansias que tengo por ver. El caballito criollo paró las orejas, estiró el pescuezo y ante un adiós se perdió en la huella. Pero la tarde pasa y la noche llega y el caballito criollo baja las orejas. Vamos, no se entregue, mi amigo, que ya falta menos, ya estamos más cerca. Recuerde, mi amigo, 10 años sin verla, sin sentir sus manos sobre mi cabeza. 10 años que escarban en mi pecho la ausencia de estar junto a ella, para poder decirle, mamá, aunque mil me ofendan yo seré el más manso que pise esta tierra. Si habré sido maula, que me olvidé de ella. Pero la noche pasa y con la alborada se van las estrellas. Allá está mi rancho, exclamó Contreras, levantó los brazos, aflojó las riendas y hecho un ovillo rodó por la tierra. ¿Se hizo daño, mi amigo?, le preguntó Contreras, y con un ronquido respondió la bestia. Bien, descanse. Usted descanse, que yo voy por ella. Y el caballito criollo se quedó en la huella para que los caranchos estuvieran de fiesta. ¡Mamá! ¡Ya estoy de vuelta! ¡Va a estarme para siempre junto a su pollera, mamá! Pero, ¿por qué no conté? ¿Por qué los cardales cerraron sus puertas y se hicieron quinchos con las madreselvas? ¿Por qué no hay un perro que ladre o que muerda? ¿Cómo está mordiendo en mi pecho el grito que me dice que nunca volveré a verla? Que se fue para siempre, que murió de penas, mi santa viejita. Si tan solo pudiera fuerza de brazos y de uñas buscarte en la tierra, porque si la ley es hombre y si el hombre condena, yo pregunto ahora por matar a ella, que era lo más grande que yo tenía en la tierra. Mi santo Dios bueno, ¿a qué me condena? Cumplió la condena, gracias. Y con esto nos vamos nuevamente muy, muy agradecidos.